Ora parokia celebra 50 aña tambe nan haci un celebracion y nan haci un investigacion tiki historico di nos parokia. Akinan nos tin un tiki di potrenan, di imagennan, algo di historia di nos parokia. Laga mi baha aki banda ta mas facil. Mi ta baha pasobra mi tin cu lesa. No, aki no. Sí. Algo ku den historia di e pueblo di Israel tabata importante tabata su historia, konosé ken nan tabata, kiko a sosodé, kon Dios a pasa den nan bida. I ora algu importante tabata sosodé meimei di e pueblo di Israel, nan tabata guard'é den su mente, den su kurason i pas'é pa otro generashon. Asina nos historia mester ta tambe. Seguramente den famia tin kosnan ku nos ta korda, historianan di un tanta, di mi wela, ku tin dia nos ta konta nos yunan i ta algu ku nos ta transmití i pasa pa un generashon nobo. Loke nos a kaba di wak bunita e bailamento di e hobennan aki ta un parti tambe di historia, su bisti, tur kos ta algu ku ta keda den nos kurason, den nos mente, den nos kultura. I e fe a bira tambe un parti di e kultura di nos pueblo di Kòrsou. Parokia di Groot Kwartier mi ta keda kompartí un tiki di historia di e eventonan importante, spesialmente yegada di di Shell di Isla, pasobra ora Isla a yega hopi hende ku a bin traha na Isla a bin yega serka e banda di e bario di Groot Kwartier. Nos ta bay tende algun imagennan di ori pa nos sa un tiki di historia di nos parokia. Esaki ta e prome kapel, Kapel San Miguel, ku tabata riba tereno di isla i komo un señor, sorry pero mi sa kon e no e fam ei ta. Vuilsteken. Ok, e fam ei di nos monseñor. El a pidi pa traha riba nan tereno den na asiento e promé misa di palu ku tabata tin den parokia di Groot Kwartier i el ta traha na aña 1929. Nos ta den aña 2019, ke men ku nos ta selebrá 90 aña ku un monseñor a pidi pa nos traha un parokia. No ta edifisio ku nos tin awor aki, pero si for di e tempu ei ya nos sa ku nos tin un parokia di Groot Kwartier, un grupo, un parokianonan ku kuminsá biba i reuní na un lugá ku nos ta yama Parokia di la Virgen del Carmen. Den momento ei tabata un misa di palu i tabata un kapel na San Miguel Arcangel. Na prinsipio di parokia di Groot Kwartier a kuminsá na aña 1926 komo konsekuensia di e desaroyo ekonómiko grandi ku establesimentu di e kompania petrolero Shell i Isla a trese den e zona aki. Dor di e desaroyo aki un kantidat grandi di trahadó estranhero a bin traha i biba na Kòrsou. Riba petishon di obispo Monseñor Michael Aha. Di 15 di augustus 1926, e kompania Shell a traha un kapia di tabla riba tereno di kompania na Asiento. Tin hende ku a konosé e kapia aki, e kapel? Tin algun hende ku a konosé e kapel aki? Abo? Dia nos tabata mas pareu, nos tabata bai hopi den e kapel ei pa duna show di kanto keseinan. Sí, pasobra despues, ora nan a traha iglesia nobo, e kapel a bira tambe un lugá pa hasi diferente evento tambe. Na ougùstùs di aña 1928 e kapilla a keda instalá i el a keda dediká na San Miguel, un referensha na Monseñor su promé nòmber di santo patronal. E kapilla aki por a karga 200 persona i e tabata destiná spesialmente pa trahadornan katóliko di e kompania, spesialmente esnan venezolano i nan famianan ku tabata biba dilanti di e asiento i na Monte Carmelo. I nan nos ta wak e kapel, un tiki, kon e tabata. Esaki ta e buki, e letternan ei mi nunka a komprondé kiko. Ta difísil pa mi lesa. Pero loke mi a tende ta ku ta e buki ku ta konta un tiki di historia kon e dianan ku nan a establesé e historia di parokia, e promé nombramentu di pastor, e mandamentu di obispo pa traha un parokia den e tereno. Anto nan tabata pone tur informashon den e buki aki. Anto nos ta mira grandi e aña ku el a wòrdu instalá, aña Año del Señor 1929. De kerk van Groot Kwartier is een mooi. Hopi bon, pastor. Un aplouso pa pastor. De kerk van Groot Kwartier is een mooi beeld van onze lieve vrouw van den Berg Karmel, patrones der kerk, met eikenhouten voetstuk rijk geworden. Geschenk van een paar milde gevers. De heilige maagd mogen ze ervoor loven. E ma nos a komprondé, no? Dus e ta e misa di Groot Kwartier ku e bunita imágen di di nos kerida Onze Lieve Vrouw di Berg Carmen, Berg Carmen, patrona di iglesia, anto ku eikenhout, un pia di eik, eiken, ku el a haña i e ta un regalo di un par di dunadó humilde, no? Ku la Virgen di la Virgen del Carmen rekompensá tur e hendenan ku a duna e voetstuk aki, e pia aki. Danki. Nos ta wak esaki ta tuma for di e Koran Amigu di Kòrsou den aña 1930, seis, 28 di juni 1930. Esaki ta Kapel San Miguel. Parrokia di Groot Kwartier na e momento ei tabata hopi grandi i e tabata konsistí di e barionan Asiento, Wishi, Palo Blanco, Buena Vista, Sufisan i Brievengat. Grandi. Ta kalkulá ku na e momento ei tabata tin un kantidat di 1900 parokiano sin konta e bishitantenan di Kapilla San Miguel na Asiento. Komienso di 1928 Monseñor ta hasi un apelashon na Kongregashon di Sornan di Schindel na Hulanda pa delegá algun sor pa bin yuda den e parokia nobo di Groot Kwartier. E kongregashon ta responde positivamente riba e petishon i ku esaki Groot Kwartier lo bira nan di dos kas di nan mishon na Kòrsou. Na mart 1929 ta kuminsá su konstrukshon di nan konbento na San Anangestig i dia 23 di desèmber di 1929 promé seis sornan for di Hulanda ta bin biba den e klooster, awendia ta edifisio di JCC. Ta keda bendishoná. Te ainda nos tin kasi mesun edifisio. E surnan ta bin yuda ku siñansa katóliko na skol i nan ta tuma nan enkargo Santa Teresia Skol pa skol pa mucha muhé i mucha hòmber. E skol aki ta e promé skol katóliko di Groot Kwartier i el a habri dia 2 di januari 1930 i dia 5 di januari 1930 Monseñor ta bendishoné. E skol a kuminsá ku mas o ménos 300 alumno. E promé fiesta di promé Santa Komunion den parokia nobo ta keda selebrá dia 19 di juli 1930. 60 mucha risibí e dia ei su apoyo di surnan di Sindel. Dia 7 di febrüari 1937 ta habri un bewaarskool pa mucha chikí den un depósito di klooster San Ana, Santa Ana. Esaki ta aktualmente e edifisio, ta keda kasi meskos. Despues di 19 aña di trabou, na ougùstùs di 1948, sornan di Sindel ta terminá nan mishon den parokia di Groot Kwartier i nan ta traspasá na klooster na sornan Dominikaanse for di Aruba. Kendenan ta bin tuma e trabou misionero di enseñansa na enkargo. E sornan aki lo keda te na aña 1953. E mi ta kere awor si tin por ta tin hende ku si a siña serka nan òf no ku a konosé e sornan aki di Dominikaanse. Tin algun? Si. A yega un momento ku mester di un misa mas grandi, un misa nobo. Dor di ekspanshon ekonómiko aselerá di Shell, e poblashon rondó di área di e refineria a krese bira hopi grandi ku trahadornan i nan famia. Kapilla San Miguel a bira chikitu pa por akomodá tur e fielnan den e área aki, konsekuentemente e nesesidat urgente pa un parokia i misa nobo ta surgi i rápidamente Monseñor ta kuminsá proyekto pa traha un misa nobo na Krookwartier. Mi ta bai sigui pa bai un tiki mas lié. Akinan nos ta tende e notisia, 1938, di e pronto inaugurashon di e edifisio di iglesia di Krookwartier. Akinan ya nos tin edifisio nobo ku te ain te ora aki nos tin edifisio di iglesia di Krookwartier, esaki ta di amigo 1939 aña ku nan a inaugurá e misa di Krookwartier. Mi ta bai un tiki mas lié. Na 1938 ta kuminsá ku konstrukshon di e misa nobo i na aña 1939 ta finalisá e misa nobo ku ta un misa di bloki. Dia 26 di april 1939 obispo Monseñor Ferrit ta wen e misa nobo aki i novèmber di 1938 e klòknan nobo pa misa ta yega e dia 11 di desèmber 1938. E dia 28 di desèmber di aña 1939 Monseñor Ferrit ta pone promé relikianan di mártirnan San Vicente i San Jorge den e piedra di altá. E esaki ta nos sa ku tur altá den tur misa tin relikia di santu. Ta bon pa nos sa ku den nos misa di Kru Kwartier e santunan San Vicente i San Jorge ta den e piedra di altá ku nos tin. Esaki ta inaugurashon di e misa 1939, e padernan ku ta di bin den proseshon ta bin for di e iglesia antiguo di Palo. Esaki ta Monseñor Ferrit ta yega ku e padernan pa selebrá e misa pontifikal. Ta ta pat van direi tambe na banda drechi. Asina tabata e misa den aña ei. Tabata un pintura patras, masha bunita, no? Masha bunita. Anto e altar, corda cu e tempo ei, e altar tabata pega na muraya, pasobra e pastor tabata celebra cu lomba pa pueblo. Atende tambe ku den tempu ei nan tabata tin ku hür o paga pa e asientonan pa stulnan. Kaminda nan tabata tin ku sinta, asina pone nan nomber, sí, pone nan nomber. E akinan nos ta mira tambe e luga kaminda e pastor tabata prediká. Korda ku no sa si nan tabata tin un mic òf algu, sino nan tabata tin ku papia. Pues su mes stem duru, no? Enton nan tabata tin su, nan tabata tin ku un lugar pa predica. Tambe tin altar di la Virgen Maria na banda drechi di nan. Pastor celebrando misa, lomba pa pueblo. Esaki ya ta un mis, eh, un, un imagen mas nobo, bon tiki mas nobo. Sa por ta 1960 banda, asina. Ya esaki ta mas actual, 2013. Loke di Pro Kwartier na 2014 tabata asina tambe, ku e kolornan blanku di un shelu ya no tabata tin e pintura patras tampoko. I asina aki nos tin e parokia awor aki aña 2019 ku Pastor Morrison ku e yudansa a pinta e misa. A fèrf. Esaki ta un skol, promé skol di bario di Groot Kwartier San Bonifacius. Bon, e di dos skol, no sa ki no ta promé, pero el a bira despues un skol na Groot Kwartier San Bonifacius. Algun hende a siña skol San Bonifacius akinan? No? Ken a siña na Bonifacius? Tabata skol di mucha homber so. Ah, di mucha homber so. Caminda Bert Carmen College ta awor e einan e tabata. Caminda Bert Carmen College tabata. Bon, nos sigui bai dilanti. Fraternan van Tilburg a yuda den e skol di San Bonifacius. Un tiki mas lie, e tempo ta kortiku. Esaki ta un potret tambe di Bert Carmen College. Un kor di Groot Kwartier den aña 1957. Bert Carmen College ku tabata tin un presentashon aña 1968, 66, 68. Kwartier, nan a selebrá aña 1969, nos ta wak Monseñor Elis, segun mi ta selebrando Eucaristia, Monseñor Elis. Tambe un hecho histórico krusial pa parokia di Groot Kwartier tabata bishita di Santidad Juan Pablo I Dos na Kòrsou dia 13 di mei 1990. Durante e bishita aki Papa a bin parokia pa bendishoná e kas parokial nobo na banda di misa. Nomber di kas parokial aki ta Sentro di Evangelisashon Juan Pablo di Dos, ku ta loke nos ke renobá. I grita un paso di un santu ku a bin serka nos i nos tin ku konserb'é i nos tin ku restaur'é. Celebracion di 85 aña, nos ta celebrando 90, esaki 85, tabata Pastor Simons na encargo e aña ei. Misa 2019 cu un dron na saca e potret aki, keda bunita. Santana di Groot Kwartier awor aki. Esaki ta e comparacion di antes y despues. Wak akinan tambe nos ta. Esaki tabata skol di Bert Carmen antes? Sí? Den Kennedy School antes tabata e Bert Carmen. I kina nos ta mira tambe misa di palo antes tambe. Tabata misa di palo antes. Algun pastor den e grupo aki, sorry mi ta bai un tiki lihé, pastornan aki, e promé pastor, pastor De Laart, de, tin otro pastornan, mi ta bai bisa nombernan, pasobra ya nos tin tiki tempu, Van Hegelson, Exter, Van Wereld, Bartel, Eli, Panaker, Eli, De Haas, Vaart, Nooyen, Vrenenkend, Bartel, Engel, Boradori, Bartel, tur e pastornan aki tabata di Dominicano, Van der Maas, Wilsen, Terpstra, Timmermans, na prome luga ta bin como capelan, no como pastor di parokia. Vermeiren, Van Dors, Van Dors, Magdenberg, Van Dors. Timmermans ta sigui como capelan, despues e lo bin como pastor. Meyers, Villarreal, Van Dors, Timmermans awor si como pastor. Mansen, Timmermans despues bin atrobe y la keda asi ya despues mas cu 10 aña na na e cargo. Despues algun pastornan Agudelo, Pastor Betancourt, Ricardo Tejada, Simon Wilson, Morrison Laporte y un tal Oscar Cuellar. Pastornan cu a bin 1954 Redentoristanan traha na parokia di Groot Kwartier. Pastor Timmermans, Padre Eli. Nos a invita pastor, mi sa si e tei awor aki of no, e no bin. E no ta bon, su curpa no ta bon. Pastor Agudelo. César Agudelo, Pastor Ricardo Tejada, Pastor Simon, Pastor Morrison. Aki na mi tabata un seminarista ainda, banda di Pastor Morrison i Diákono Cendric tambe ku a traha na parokia di Groot Kwartier. Aña siguiente mi a bira diákono i despues pastor di parokia. Tambe aki. Bon, mi ruman.